Yeah. gente, Cascada, Waterloo y grupo, ¿cómo la ven? ¿Qué tal? El mejor. Bueno, ¿y qué grupo tiene más fuerza? ¿O el de allá? ¿O el de acá? ¡Perdieron! ¡No nos dan la talla! ¡Perdieron! Chicos, si quieren se pueden meter acá al embalse como ellos. Miguel la tiene clara para todo, buena. Buena energía. Ven Alexis, el mejor. A ver, mi rey.
Ano sila, Beth? Ah, uno. Muchas gracias.